Bilo mi je 12 godina, prvi put sam sišao do grada, iz mog sela tihog i dalekog, kad susretoh tebe iznenada. Dječačke uspomene glupe, mala moja iz bosanske krupe. Jesi li me spazile ili nisi, zbunjenoga seoskoga đaka, svjetlokosog i očiju plavih, u oklupu novih opanaka, kako zija u izloge skupe, mala moja iz bosanske krupe. Naišla si kao lak oblačak, tvoj me pogled zatren obeznani, zaboravih ime i očinstvo, kako mi se zovu ukućani, iznevjerih poput sablje tupe, mala moja iz bosanske krupe. I kad kaže, Branko, da te upoznam, ovo je moj školski drug Toma Koruzović, ovo ono, i kaže, trebao bi s tobom da se upoznam. I kaže, drago mi je, jel, kaže, mali, a što ti pišeš neke pjesme? Braco, kaže, ako piše pjesme, dajte da pročitam, šta ćemo ti mi, ako si napisao neku dobru pjesmu. Ja ne kažem da sam pjesnik, nego kažem, ali druže Branko, druže Čopiću, ja sam seoski učitelj. Meni se čini da ti voliš da lažeš telefona, uvijek kažem Branko, da li da dođem, znam kad on piše, a kad ne piše, on piše do 1 sat. Ujutro, za sebe je govorio, kaže, ja se dižem sa prvim petlovima, a spavam sa prvim kokoškama. Kad petlovi kukuri, samo kaže, što ovdje u Beogradu ne kukuriću mi ti petlovi, nego trolebusi, počne trubakanje, trolebusi, auli, kaže, Tomo, ja tebe sad pitam, da li bi ti mogao Nikoletnog Bosača da spremiš, koji je danas datum? Za 20 dana. Ja bi već, kaže, mi bi već prodali vojsci te sad, za 20 dana. Ja kaže, kako? Ali kaže, ti da igraš Bosača, jer kaže, ti si u Sarajevu igrao Bosača. Ja gledam čovjeka, ja nisam igrao Bosača u Sarajevu. Ja, a kako mi je Bog dao da znam da slažem, kako može, a to od Boga dobiješ taj dar, posebno laganja. Kaže, ti si igrao u Sarajevu Bosača. Ja kažem, pa jesam igrao. Pa kaže, znaš tekst? Pa znam. Kaže, jel bi mogao ti za 20 dana da obnoviš taj tekst predsjednika, kaže, Zagorac, Krleža je zvao Titov Zagorac, kaže, ili, kaže, Zagorac, jesi čuo u novinama književno izašla jeretička priča od Branka, kaže, jesi pročitao? Kaže, nisam, kaže, pročitaj tu priču. I Tito pročita, Krleža, kaže, jesi pročitao? Kaže, jesam. Ti Boga moram da kažem, izvolite da pričam, jer se jako to dobro. Tito počne da hvali, kako se zove, da je to jako istinita, dobra priča Boga mu, interesantna priča. A Krleža mu kaže, Zagorac, to je priča, taj krajiški lisac je priču napisao protiv tebe, protiv sistema, protiv tvoje uprave, protiv... U čega Bože? Dobro, hvala Boga, ja ću da pročitam još jedno. Ja ću pročitati još jedno. I Tito pročita još jednom pod sugestijom književnika, kao što se stalno pod nekom tvojom sugestijom jednog pisca književnika, dođu do zaključka sa klubom oko njega, dođu do zaključka da Branko je stvarno nepoželjan i treba zavno doba. Ni za kakve dao novce. Kad sam nekad ispod Gaja slijedom rado čuvao ovce, kud pobježe moje zlatno pribježište nepovratno? Kroz bisernu peru stada naše
vrijedno maje, a djed veze stare gatke i rođene doživljaje. Bajke su mu srcu draže, a ostalo djedo laže. Kad ponekad nebom krene mrki oblak, ljesne munjom, ja skrovišta trkom tražim pod starčevim crnim bunjom. Ni u zećoj logi nije sigurnije i toplije. Odveli me davno puti tamo gdje se bajka skriva. Stado nam se istopilo, pod mogilom djed počiva. Kuda dalje, djede mili? Puti mi se zamrsili i dokreću u lutanju po svijetu da se mladim. Slutim, već je došlo vrijeme djedu svome da se vrati. Djedo, dragi zaštitniče, završi mi kraj. Ili Branko je borio se, i kad je video da je izgubio borbu, da ne može više da se bori, Branko je okrenuo leđa centralnom komitetu i sa glavom na beton. I tako je Branko nama svojim odlaskom napisao svoj posljednji roman. To je, kaže, posljednji roman Branka Čopića, njegovo samoubistvo. To je rekao Dobec. To je sve ovako malo tužno, pa dobro, što može, malo i tužno, treba malo i tužno. A sada, mala moja iz Bosanske Krupe. Ako sam vam dosadan, ubit ću se, ako sam... Sanja, je sam dosadan? Ne, nikako. Dobro, u redu. Bilo mi je 12 godina. Prvi put sam sišao do grada, iz mog sela tihog i dalekog, kad susretog tebe iznenada. Ej, dječačke, uspomene glupe, mala moja, iz Bosanske Krupe. Jesi me spazila ili nisi, zbunjenoga seoskoga džaka, svjetokosog i očiju plavih oklopu novih opanaka, kako zija u izloge skupe, mala moja, iz Bosanske Krupe. Naišla si kao lak oblačak, tvoj me pogled za tren obezdani, zaboravih ime i očinstvo, kako mi se zovu ukućani, iznevjerih poput sablje tupe, mala moja, iz Bosanske Krupe. Tekli tako gimnazijski dani, uspomena na te ne odsvala, modra una u proljetne noći. Tvoje mi je ime šaputala. Lepila si iznad đačke klupe, mala moja, iz Bosanske Krupe. Sad je kasno, već mi kosa sjedi. Slušam unu brzo minu naše đakovalje. Lagan leptir sa krilima zlatnim, ipak tebe u srcu sačuva, kroz sve bure u danima ratnim. Ta sjećanja mogu da se kupe, mala moja, iz Bosanske Krupe. Sad je kasno, već me kosa sjedi, gledam unu, čuti kao nijema,
zalud lutam ulicama znanim, sve je pusto, jer tebe više nema. Ej, godine nemerljive, skupe, zbogom mala iz Bosanske Grupe.